Amchaini lukurok rang rina hwnwi uanamasingcha khe chwngphrengni transformer no yakarwi tonkha. Abo bai chwngphreng nangwi thwinani nangkha masa musuk. Patimung Chelagang thanani Ashrampara amchaio. Patimungno twi teibo dalbidal kok silsamung kasaka, teibo sai mankha a amchaini transformer hao berajak hwnwi. Abo bai thwikha masa musuk. Phiyaba abo hai patimungno nugwi uanalaijak tabuk Chelagang thanani Ashrampara amchaini lukurok. Amchaini lukurokni thani rang manya hwnwi se chwngphrengni samungno samung yakarwi tonijakmani mangpili kasai phaikha. Abo hai khe nukha khamjakmani kok saka amchaini lukurok. Do icche do 3 mas dhurine madi joga age, se test meter bo kuno do guro garayo jare jini bai beran, eno do bagan sagan age hanjaba huri, se hanjaba huri test meter bo age. Ke do guro gara judi icche na guro, iye guro bo bacche de. Judi bobisot guro bo no bajine judi guro baji da ki obosta olo? Judio ami do je hinang olo thanangan Samol babu, Samol Das o, thanangan Samol Das. Samol Das si engineer nai? Engineer. Do tha gor olode 14 gat. Do 120 dhorone o iyande 14 gat, 14 gat oi do. Te tar do hanjaba ore, ekdige do ama Ashrampara do ekkena te do test meter bo ugure tuli dibar dorkar age. Osubida bolte kuno do guro gara jara jini bai beran. Ke do guru dukkene oto manujo thebarong guro gara obus. Jemon guru sob oyo obus. Te guro gara do obus sidikken. Thik sidikken gurine judi bajonni guro gara poros kale tar hi obo? Ami do dabi sede bolte Samol. Bureau Report, Chini Khorang.